No puedo creer tu cinismo. ¡Gerardo! ¡Quítese CD de Mónica Serrano que no vas a lograr asustarme! ¿Quién eres, maldita? Maldita. ¿Quién eres, maldita? ¡Sal! ¿Quién eres? ¡Sal quien quiera que seas! ¡Atrévete a dar la cara, cobarde! ¡Que salgas, te digo! ¡No me vas a enloquecer! ¿Me viste? ¡No te tengo miedo, maldita sea! ¡No te tengo miedo! ¡Sal, maldita! ¡Que salgas! ¿De dónde sacaste esto? Me lo trajo un chavo del barrio. Así que alguien anda en campaña de redentor. ¿Sabes quién lo puso? Solo que eran unas chavas. Han de ser trabajadoras sociales, de esas que andan dando servicio y pláticas a las mojadas. Nunca sumas nada, ni subestimes a nadie. Mira, en este negocio basta que se rompa la pata de una mesa para que se caigan todos los platos. Averíguame, ¿quiénes son estas viejas? Estás hermosa, hija. Que Dios te bendiga. Muy bonita. ¿Verdad que está hermoso? Es el vestido que usó mi suegra cuando se casó, ¿eh? Ah, con razón, tanto misterio. No, cuando una telenovela necesita una novia, voy a decir que te llamen porque estás perfecta. Y ese es el ramo, pero para que me lo avientes a mí, a nadie más, ¿ok? Gracias. Gracias. Gracias a todos por estar aquí. Hoy es el día más feliz de mi vida. ¡Que viva la novia! Ya empezaron a llegar los invitados. No, dejen solo la novia, que yo sé perfectamente el papel de hostess. Tranquilas. Ya vengo. ¿Qué dijo del papel del José? Ni que fuera pastorela. Ay, Maite, qué José ni qué pastorela. Hostess, anfitriona. Ya deberías saber inglés con el tiempo que llevas aquí, ¿eh? Pues mira, mi reina, ni falta me hace. Y cuando a mí me dé la gana, domino así el speak English. Y dime, ¿quién es el chamaco que trajo ese volante? Se llama Eddie. Desde hace rato está fregando de que quiere entrar a la banda. Si quieres te lo traigo para que te eche el cuento de las chevas. No. Solamente tú o tu gente de mucha confianza pueden hablar conmigo. Aunque sí me gustaría escuchar su versión. ¿Sabes qué? Dile que venga, pero que va a ser una cita a ciegas. ¿A ciegas? Viene alguien. ¿Cómo estás,
Aileen. ¿Cómo están de guapas todas? Bueno, y tú también en tu estilo bien particular, ¿no? Hoy ni tú puedes hacerme enojar. ¿Apostamos? Bueno, dime dónde puedo dejar todos estos regalos, por favor, Aileen. Aquí, mira. Ay. Aquí y aquí. Ya está. Ven. Mira, ella es mi tía Lorena y es Aileen, la hija de Selma. Hola, mucho gusto. Igualmente. Tu mamá y yo fuimos muy amigas desde la high school. Pues mucho gusto. Es un honor recibirte en mi calidad de madrina de los novios. No de simple invitada, porque a mí me quieren mucho, ¿no? Pues no como a otros. Yo también te quiero, Aileen. Mira que gracias a ti, Ricardo y yo estamos juntos. Y bueno, ya que estás practicando para madrina, a lo mejor en un futuro... Ya. Ni digas. ¿Por qué no vas y te sientas y no rompes nada bueno? Ahora estoy con ustedes. ¿Qué fue eso? Aileen y Camila son rivales de amores. No es cierto, y tía, no se le hagas caso. odian. Cállate. Ay, ya, Camila, tú ni te quejes, porque tú y Aileen van a terminar compartiendo un mismo hombre en un harén. ¿Qué arenita? ¡Camila! ¡Cállate! ¡Paren esa música! ¡No la soporto! ¡Gerardo! ¡Gerardo! ¿Dónde diablos estás? ¡Les juro que me la van a pagar! ¡Gerardo! ¡Gerardo! ¿Por qué se tarda tanto? Seguramente ya se arrepintió. Sí, ya se arrepintió. Ya se arrepintió. Gabriel, tranquilo. Ahorita viene, ya. Todo va a salir bien, ya verás. Ni a ti, ni a tu maldito piano, ni a tus estúpidas notas, ni a esa muñeca me van a volver loca. ¡Cállate! ¡Cállate, maldita perra! Porque si no te juro que así como te maté a ti, voy a matar a tus malditas hijas. Yo no sé cómo explicar que un simple beso despliegue mis alas y me haga volar en tu dirección. Sin darme cuenta he perdido el control. Desde que llegaste a mí siento que ando en una nube. El corazón se pone a mil. Tú me haces sentir así. Descubriendo el amor. Navegando en un mar desconocido, el amor contigo. No, pues acá eran dos jovencitas, bien chamaquitas las dos, y venían con una señora. La ruca era la más pesada de todas. A mí se me hace que era su mamá.
Lo que sí les puedo asegurar es que no eran de esta parte del barrio. Si no me dejas en paz, voy a matar a tus hijas, Mónica Serrano. ¡Te lo juro! Sabes muy bien de lo que soy capaz. A ninguna de las dos le voy a dar una muerte rápida. La sangre de Emiliana va a correr por mis manos muy lentamente, aquí mismo, frente a ti. Y la muerte de Camila va a ser 1000 veces más dolorosa que la tuya. No vas a poder detenerme porque eres un maldito cadáver que solo toca música y manda mensajes. ¡No me asustas! ¡Tú no me asustas! Jenny, tú sabes que no soy muy bueno para estar hablando bonito, pero hoy, enfrente de toda la gente que quiero, te juro que te voy a amar hasta que nos pongamos bien viejitos. Y que ni siquiera la muerte nos va a separar porque le voy a pedir a Dios que nos lleve juntos. Aunque esta sea una boda de por mientras, porque te voy a jurar amor en la iglesia. Te prometo que voy a estar contigo en las buenas y en las malas. Por todos los días, por el resto de nuestras vidas. Hermano, se te olvidó decirle lo de serle fiel en lo próspero y en lo adverso. Pero se lo dije. No, díselo como lo ensayaste. Y te voy a ser siempre fiel. Ay, qué nervios, ahora me toca a mí, yo no ensayé. Gabriel, quiero estar contigo, como sea y donde sea, porque te amo. Y por este amor tan grande que siento en mi pecho, es imposible que yo pueda estar con alguien más que no seas tú. ¿Y sabes qué? No hace falta jurar ni prometer nada, porque tú eres lo único que yo necesito para ser feliz. Pídele que te describa a las viejas estas que le dieron los volantes. Que te las describa a detalle. A ver, trata de acordarte cómo eran esas viejas. Pues eran acá normales. Ni muy altas ni muy chaparras. De pelo negro. Y eso sí, bien guapillas las dos. No me sirve de nada, men. Necesitas acordarte bien. De algo tenían que haber hablado. ¿No escuchaste sus nombres o qué? No, pues la neta no, ¿eh? Esos sí eran bien mexicanas. Y andaban advirtiéndole a las chavas de la fábrica pues que tuvieran cuidado. Que porque si no les podía pasar lo mismo que a ellas. ¿Qué? ¿No vas a seguir tocando tu pianito? ¿No querías asustarme? ¡Aquí estoy! ¡Ándale! ¡Espántame! ¡Te estoy esperando, Mónica! ¡Toca tu estúpida melodía de siempre! ¡Ándale! ¡Entra con tu disfraz de fantasma! ¡Toca, maldita! ¡Toca! Dame una razón para matar a tus hijas. ¡Una sola razón! Muero de ganas de cortarle la garganta a las dos. Patética eres. Qué rápido se termina tu poder. ¿Pensaste que obedeciéndome ibas a proteger a mis primas? Lo siento. Su vida y su muerte están en mis manos. Camila. En esa piel, lo que dejé pendiente
al vivir. Tu cuerpo y mi alma de la soledad.